erinevaid startup peaks olema selle jooksul üks favoriit. Aasta tagasi on hästi võistlust oli võistlust aasta 800 jooksul pissid pihendas. Teine kesti kirikonnas Jaana Hallase seltskond kõik kuulub juba juunioride varuse klassi, aga mäletamist mõõdab B-klassi meister 800 meetri jooksul. Just nii oli erisene startpomp ajaga 2.25.30. Ja erisene startpomp võistlõttel viius otsas ongi ja jälitamas seda siis Orina Šanalova ja Karina Kabri, Tallinna Kalev kannad. Ja 200 meetrit kõrgune linna, selge on siis see, et teda kõrgustel selgelt ei ole. Võitlus esimese teise kohadale täis kuliselt ja ka kolmandale medalile on vähemasti kaks pretendenti olemas. Esimene startup tuleb finissi selgele välja esimesena, aga Olina Šanalova üritas talle kõrvale võtta, ei saanud hakkama ja lõpetab teisena Marilyn Reemann saab siin kõrvalt kolmanda kohama.